chuide Sean O'Hogan is de deis Caharo Tyrone Buaicphointí ach fágann sé sin spás de Tommy McCrory agus an chéad pointe fute de daséasca agus bailithe fearan dain séir me gile chuile man is an chéad seans dó siú díocht hefistig an féhéan an count sin chuide Tyrone trasná agus an brat an aib ná hósan sá ó ha seans an sá genta go háling go Hogan bhí an skid an sá an gitó fuiarach sór álain éman O'Hogan raig a dóg séitig an réiteoirach lenne sé raig agus seans an is de chuide bhfuil is tónam go stop lads Tyrone and son ach de lan éman O'Hogan Tipping she the man the Canada when our chance and go Hogan done Hain must mean let's have a stick to fair Chapel August tog on in out agus é sin chuir har an trasnáin agus duire chun ceang den giadúir trachnúna in Jomh Tyrone and ish fuihrú agus é níis agus tóla O'Neill O'Neill rohir agus gach seans aige an dair seans aige chumá cool fuite Craobh O'Neill Níon son fáca agus siúd agus seans an ish McGráine seans are cool a sábhád in chiad sco ag búteúir agus Graham McGrimes blockáil de sias ach titan sé dí ó síhiigh agus ó síhiigh brásás de pointe éasca a ein siú agus denta go slachfar an son ag ifirí de Tyrone an chiad pointe trachnúna fága sé siar agus seans úntaach an sáir cool bein an cool nádathe Craobh O'Neill fear an dánach múid tá fir Tyrone ará Cailán O'Donnell in ish agus Shankly denta ag Cailán O'Donnell pointe eile aimsethe denta go háling sanna go O'Donnell leis an citóg pointe áling mas féidir seo aimsú agus pointe áling fuitige an dara pointe fuite ag tá sé ag íre dá le héin há droch freabar an líród ach ní stoppa sé mar há cool sa súlaige agus cool fuite an captain in ish Forbes an féidir le siúd éonar de Craobh há pointe de bhar sé seo Craobh agus tá sé fuite ige fair play an captain well a kaint fina cool a bhí me ach dhin méid deirúd glán faois na